Bismillah, Masya Allah, la yasukul khaira illallah. Bismillah, Masya Allah, la yasrifu su'a illallah. Bismillah, Masya Allah, ma kana fi ni'matin faminallah. Bismillah, Masya Allah, la hawla wa la quwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad, salatan tusrahu fiha sudur wa tahunu bihal umur wa tankashifu bihas sutur wa ala alihi wa ashabihi min yaumina hadha ila yaumi yunfakhu fis-sur. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasula, amma ba'du. Qala al-imam Abdullah bin Alawi al-Haddad fi kitabihi Risalatil Mu'awanah rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Wa alaika bizuhdi fid dunya. Ngendika Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad wonten kitabipun Risalatul Mu'awanah, mugi-mugi kita pikantuk barokah ilmu-ilmunipun. Wa alaika lan iku wajib ing atase sira bizuhdi kelawan anduweni sikap zuhud fit dunya ing dalem dunya. Fa innahu mongko setuhune zuhud ing dalem dunya basirus sa'adati iku bunga-bungane as-sa'adah keuntungan, wa mudhirul inayati lan nampakake pertolongan, wa unwanul wilayah lan tondo-tondone kewalian. Wa kama anna hubbad dunya lan kaya barang anas tuhune hubbad dunya demen dunya, ra'su kulli khati'atin iku dadi kepalane saben-saben keoloan kesalahan. Kadzalika kaya mengkono-mengkono kang kasebut yakunu ana buduha apa benci maring dunya, ra'su kulli ta'atin iku dadi kepalane saben-saben ketaatan wa hasanatin lan kebagusan. Wa yakfika lan anyukupik ing sira muzahidan dadi wong kang zuhud fit dunya ing dalem dunya. Annallaha ta'ala setuhune Allah ta'ala samaha iku anjenengake sapa Allah ing dunya fi iddati mawati'a ing dalem pira-pira panggonan min kitabihi saking kitab Qur'ane Allah, mata'ul ghurur perhiasan kang nipu. Wa qala al-Hasan rahimahullahu ta'ala lan dawuh sapa Imam Hasan rahimahullahu ta'ala, mata'ul ghururi kahadaratil bustani wala bil banati. Utawi kenikmatan kang nipu kahadratil bustani kaya ijo royo-royone kebun-kebunan, wala bil banati lan permainane wong-wong wadon, bocah-bocah wadon. Qala Syaihu Abu Talib al-Makki
dawuh sapa Syekh Abu Thalib Al-Makki rahimahullahu taala, mataul ghururi utawi kenikmatan kang nipu ismun iku dadi jeneng lil jifati kaduwe batang al muntinati kang bosok kang ambune badhek. Waqat hasyarallahu ta'ala lan temen ngringkes sapa Allah ta'ala ad-dunya ing dunya fil lahwi ing dalem dulinan, fil lahwi ing dalem perkara kang nglalekake, walibi lan dulinan alladzaini kang ana karone layal tafitu ora noleh ilaihima so ing karone lahu lan libun akilun sapa wong kang anduweni akal, wala ya'ruju lan ora keblosok keblowok alaihima ing atase dulinan lan perkara percuma illa kejaba kullu saben-saben gobiyin wong kang bodoh, gobiyin wong kang kemprong, jahilin kang bodoh. Faqala ta'ala lan dawuh sapa Allah ta'ala, wa mal hayatud dunya lan ora ana apa penguripan dunya illa kejaba laibun iku permainan, walahwun lan percuma, ila ghairi dzalika maring sakliyane mengkono-mengkono kang kasebut. Hadirin hadirah hafizakumullah, tema kita pada malam ini adalah tentang satu sikap yang perlu untuk kita miliki bersama, sikap hati yang dapat meninggikan derajat kula jenengan wonten ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih menika sifat zuhud. Zuhud niki bahasa Arab yang kalau kita terjemahkan kepada bahasa kita, bahasa lokal, az-zuhdu lughatan tarkul maili ila sayyi ihtiqaran lahu sawaun kana muhtajan lahu aula. Yang dimaksud sifat zuhud secara bahasa yaitu meninggalkan keperpihakan atau keterkaitan hati pada sesuatu dengan tidak mengagungkannya, baik di saat butuh maupun tidak. Sedangkan zuhud secara istilah sebuah ungkapan ketidakkesukaan seseorang terhadap dunia karena lebih mementingkan kebaikan akhiratnya. Terus sikap zuhud niku cekak cukupi ngoten, berupaya mboten nglebetaken donya dumateng manah, gak ngelebokno donya terhadap hati. Donya tetep ana ing tangan, ora usah dilebokno nang ati. Iku namine zuhud. Kenapa? Karena lebih mementingkan hati diisi dengan kebaikan-kebaikan akhirat daripada keindahan-keindahan duniawi. Lah ternyata para hadirin, sikap zuhud ini sikap yang cukup baik. Hati tidak tergantung dengan dunia. Hati mboten tergantung kalian arto. Hati tidak tergantung dengan jabatan. Hati tidak bergantung dengan pangkat. Iku namine zuhud. Dan lebih menggantungkan hati, lebih mengharapkan hati ini terhadap kebaikan-kebaikan
akhirat. Nglebokno akhirat nak jero ati, ngetokno dunya tutuk ati. Iku namine zuhud. Nah, di sini disampaikan zuhud itu adalah basirus sa'adah, bisa mendatangkan keberuntungan yang menyenangkan. Tadi tiang lek sampun saged nggak ada perasaan zuhud kados mekaten, atine padang, atine mboten kaamratan, atine ora abot. Wa mudhirul inayah, mudah untuk mendapatkan pertolongan Allah, nggak ada urusan gampang ditulung karo Gusti Allah, sebab atine wis kebek karo urusan akhirat. Wa unwanul wilayah, dadi tandane tiyang diremeni kali Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Tiyang wali, tiyang ingkang dipun remeni kali Gusti Allah niku mboten ujug-ujug dados wali, ngoten mboten. Mereka harus melewati beberapa tahapan, bukan hanya puluhan bahkan ratusan tahapan untuk mendapatkan derajat wilayah atau dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Berjalan dari satu fase ke fase berikutnya, dari satu pos ke pos berikutnya, dari satu sifat mulia ke sifat mulia yang lain, dilewati secara istiqomah, sabar, ikhlas. Nah, salah satu pos untuk menjadikan kula njenengan menika dipun remeni dening Gusti Allah adalah menghiasi hati dengan sikap zuhud itu sendiri. Dados ati niki dibersihaken saking berbagai macam kepentingan dunia. Bukan berarti zuhud niku mboten pareng sugih para hadirin, mboten. Sampun kelintu. Ada kalanya orang-orang yang tidak paham terhadap ilmu tasawuf menganggap ilmu tasawuf itu ilmu puritan, ilmu yang tidak bisa memajukan umat, menganggap kalau zuhud berarti orang gelem donya. Mboten ngoten, menganggap bahwa zuhud iku gak oleh sugih. Iki pemahaman yang salah. Gusti Kanjeng Nabi sendiri tidak pernah mengajak umat atau sahabatnya yang kaya untuk menjadi miskin, mboten. Ayo sing sugih dadi wong gak duwe kabeh, mboten ngoten. Cuma Kanjeng Nabi mengajari mereka yang kaya-kaya itu supadosa mboten ngandelaken kekayaannya, tidak memasukkan kekayaan itu dalam hatinya. Ojo dilebokno nang jero ati. Sugih iku gawinan keset, sugih iku gawian sandal. Bagaimana kula njenengan saking griya kados ngeten iki ya, berangkat dari rumah mesti ini kula njenengan pakai alas kaki, nggih macem-macem alas kakinya, mulai dari yang harga 10.000 sampai wonten sing 150.000, mulai dari bangkia sampai kalep, budal kabeh nang masjid digawa sing duwe, dibuat alas kaki untuk menghantarkan kita ke masjid. Tapi ingat, ketika kita sudah sampai di masjid, bagaimanapun bentuk alas kaki itu harus dilepas di luar masjid. Sing sandalan bangkia iya ditekekno ngarepe masjid,
sing sandalan kalep, sing sepatuan rego 1 juta 2 juta kaya ya apa ae apike sandal mbek sepatu kudu nok njabane masjid. Masuk ke dalam masjid tidak menggunakan apa-apa. Ini gambaran. Ini adalah sebuah ilustrasi. Nggih, lek kula jenengan gada dunya. Dunya iku ora usah dilebokno ati. Cukup digawe sandal. Cukup digawe fasilitas untuk mendatangkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ya cukup nok jopo berapapun harga dunia itu. Mlebu masjid orang oleh nggawa sandal. Begitu juga hati ini jangan sampai dimasuki hal-hal yang berkaitan dengan dunia. Cukup Allah saja yang ada di dalam hati kita. Cukup urusan akhirat ae sing dilebokno ati. Soal jenengan gadah apapun itu adalah fasilitas yang diberikan oleh Allah yang harus digunakan untuk mendapatkan keridhaan Allah, bukan untuk dibangga-banggakan, bukan untuk dimasukkan ke dalam hati. Itu yang dimaksud dengan zuhud. Sebab lek wis dilebokno ati niku berarti hubud dunia, demen terhadap dunia. Nah sementara katakan yang Nabi dirasibun Al-Habib Abdullah bin Alawil Haddad anna hubbad dunya ra'su kulli khati'atin. Demen nang dunya berarti demen iku cinta. Cinta iku nok jerone udu nok moto tapi nok ati. Demen terhadap dunia berarti ngelebokno dunya di dalam hati. Ra'su kulli khati'atin, menjadi sumber segala keburukan, sumber segala dosa. Sumber dosa, sumber kesalahan niku kadang-kadang karena kita terlalu melesakkan pikiran-pikiran duniawi itu ke dalam hati kita. Wa kadzalika yakunu bughdhuhu ra'su kulli ta'atin wa hasanatin. Demikian pula ketika kula jenengan sudah tidak meletakkan dunia itu dalam hati, tidak membangga-banggakan dunia itu, maka itu adalah sumber daripada ketaatan dan kebaikan. Wa yakfika muzahidan fid dunya anna Allah ta'ala sammaha fi iddati mawadi'a. Cukup bagi anda untuk menjadi orang yang zuhud di dalam masalah dunia. Dengan kepingin dalil ya Habib Abdullah nih, kepingin dalil penguat bahwa jenengan perlu memiliki sikap zuhud itu nggak perlu banyak-banyak dalilnya. Cukup panjenengan ngangen-ngangen, cukup kula jenengan mikir-mikir napa ingkang dipun dawuhaken dening Gusti Allah mataul ghurur. Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Itu bisa dicek dalam Al-Qur'an. Wonten tulisan wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Niki sing dawuh Gusti Allah, sing gawe dunya niku wae. Sing damel akhirat nggih Gusti Allah, sing damel dunya nggih Gusti Allah. Cuma Gusti Allah sanjang. Podo-podo aku gawe dunya yang gawe akhirat sampean tak kandhani. Dirose Gusti Allah. Lek mbok sak temene penguripan dunya niku mataul ghurur iku kesenengan ingkang nipu.
Mataul ghurur, mata itu adalah keindahan-keindahan, kesenangan-kesenangan, perhiasan-perhiasan, itu adalah mata. Al-ghurur tetapi yang menipu, bukan yang hakiki, bukan kesenangan hakiki, tapi kesenangan yang menipu. Sing sanjang sinten? Gusti Allah. Sanes ulama, sanes Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mung menyampaikan pemilik daripada dunia itu. Kenapa Allah menyampaikan seperti itu? Niki kula jenengan kedah menemukan jawabannya. Apa Gusti Allah kok sanjang dunya iku kesenengan sing nipu? Napa sebabnya? Kersane kula jenengan iku hati-hati. Maksudnya ngoten. Kersane kula jenengan iku waspada. Sebab lek kula jenengan pun waspada, hati-hati, kula jenengan gak gampang keblowo wong jenenge hati-hati. Hati-hati lek liwat lunyu. Terus diilingno karo tiyang sepuh ngoten niku lak akhire mlakune alon-alon. Sebab wong tua wis ero iki dalane lunyu, hati-hati engko keblowo. Oke. Lubang-lubang licin jalannya, sing hati-hati. Akhirnya kula jenengan polane pikantuk pesenan ngoten-ngoten niku akhirnya hati-hati, waspada. Akhirnya keratan waspada, mewaspadai dunia itu, maka kula jenengan selamat. Lah Gusti Allah nggih ngoten. Gusti Allah niku lek bahasa Jawane sing hati-hati urip nang donya, ngoten lho maksudnya. Donya iku aja dianggap segala-galanya. Karena keindahan duniawi itu keindahan yang menipu, sing goroi, penuh dengan dusta. Lah sing sanjang niku sanes kula jenengan Allah piyambak. Sing gawe, yang menciptakan dunia itu sanjang dumateng kula jenengan. Hati-hati ya mbek donya ya. Donya iku aja lebokno ati, gak iso dilebokno ati. Iku barang sing nipu. Seneng lek senenge, tapi hati-hati. Garai iso sampean keblowok, sing hati-hati. Nah keranten kula jenengan wis dikandani ngoten kali Gusti Allah. Akhirnya kula jenengan kedah gadah sikap zahid, muzahid, orang yang hati-hati. Ojo sampai sembrono. Ngoten lho maksudnya. Dan Allah sampaikan itu tidak satu kali di dalam Al-Qur'an, tapi beberapa kali. Salah satunya dalam surah An-Nisa. Allah sampaikan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul limanittaqa. Al-Qur'an. Qul katakanlah wahai Muhammad, sampai no Kanjeng Nabi Muhammad nang umat sampean, mata'ud dunya qalil, seneng-seneng nok dunya iku sak temene titik, tidak banyak, tidak seberapa. Wal akhiratu khairul limanittaqa, bagi orang-orang bertakwa, bagi orang-orang sing atine kebek karo urusan akhirat. Wal akhiratu khairun, akhirat lebih dipilih daripada dunia itu. Akhirat, kepentingan akhirat sing dilebokno ati daripada kepentingan dunia. Kenapa?
Karena akhirat yang abadi, akhirat yang realistis, akhirat itu yang benar-benar akan terjadi daripada dunia itu sendiri. Iku dawuhipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa qala Al-Hasan rahimahullahu taala, Imam Hasan Al-Basri sanjang, mataul ghurur, Gusti Allah wau kan sanjang, wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur, ora ana penguripan donya iku seneng-seneng sing kecuali seneng-seneng sing nipu. Akhirnya kali Imam Hasan Al-Basri disampaikan, sing dimaksud mataul ghurur, kesenangan yang menipu itu kahadrotil bustan, seperti hijau ranumnya kebunan-kebunan. Loh, jangan nggak ada kebunan, isinya anggur, jeruk, begitu sudah mulai berbuah, apel di sawang niku seneng, akhirnya nyenengno hadrotil bustan, nyenengno. Tapi ingat, nyenengno niku wau mboten sak teruse, pasti ada masanya. Mboten terus ijo ranum ruyu-ruyu terus, suatu saat akan mateng. Lah ya lek gak dipetik mari mateng iku ya tuwa, mari tuwa ya bosok rontok maneh entek. Jadi intine mataul ghurur itu adalah sesuatu yang tidak abadi. Dunya iku ora abadi. Lah lek barang ora abadi ora usah dipikir nemen-nemen, ora usah ditekekno ati, ngoten lho maksudnya. Dunia bukan segala-galanya. Yang segala-galanya adalah urusan akhirat. Imam Ibn Hazm niku nate sanjang mekaten, kullu amalin dhafir tabihi fa uqbahu huznun. Semua harapanmu di dunia ini, ketika kamu sudah raih, ketika kamu sudah memegangnya, ketika kamu sudah menguasai, tapi ingat, fa'uqbahu huznun, suatu ketika, suatu saat akan berakhir dengan kesedihan. Wong sugih kaya apa? Gak kira sugih terus. Suatu saat dia akan sedih. Wong sing duwe jabatan pangkat nggih ngoten, berakhir dengan kesedihan. Kenapa? Dari mana dianggap seperti itu? Imam Ibn Hazm mengatakan ada dua sebab orang itu bisa sedih karena dunia itu sendiri. Yang pertama, ada kalanya ia meninggalkan dunia terlebih dahulu. Yang kedua, ada kalanya dunia yang meninggalkan dirinya. Wonten tiyang sugih, duwe kata brewu, kira-kira terus napa mboten? Mboten terus. Bisa jadi dia meninggalkan dunianya, dalam artian dunianya wutuh tapi awake mati lah, bisa sampai dunyane. Atau kalau tidak seperti itu, dianya wutuh, dunyane hilang. Siapa yang menjamin kita ini hidup pasti bergenggam dunia? Mboten enten sing caket jamin. Sebab itu adalah titipan dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jabatan ya lek tepak nyekel patwal wang wing mobil diinggirno kabeh. Nek tepak dadi. Tapi engko lek wis
paripurna susah, polanya wis gak dipatwal maneh. Kalau tadi dihinggapi oleh kejayaan, suatu saat lek wis pangkate gogrok awake dhewe urip ya pensiun. Lah pensiun lek wis gak melok pangkate. Susah. Atau kalau dia seperti itu, jabatannya masih utuh, kurang 3 tahun, kurang 4 tahun, tapi dirinya meninggal dunia, pisah mbak jabatannya, maka dua-duanya menyedihkan. Maka daripada itu Imam Hizim mengatakan, jangan tidak usah terlalu bergantung dengan itu, bergantunglah dengan Allah. Orang usah gantung nang makhluke Allah yang berbentuk dunia, jabatan dan lain sebagainya. Gantung nang Gusti Allah. Kalau gantung dan sandaran kita kuat adalah Allah, maka tidak ada yang namanya kegagalan, tidak ada yang namanya kesusahan, tidak ada yang namanya kesedihan. Sebab kula jenengan nyandar nang sing duwe alam. Senden gak nang dunya, tapi senden nang sing duwe dunya, senden nang sing duwe kuasa, tidak senden dengan kekuasaan itu sendiri. Aman kita. Nah inilah yang dimaksud dengan sikap zuhud niku. Jenengan bergantunglah kepada Allah yang punya kekuasaan, yang punya dunia, yang punya jabatan, daripada kita bergantung kepada jabatan itu sendiri yang kadangkala hilang, musnah, kembali ke haribaan Allah, sementara kula jenengan tasik mejegerno dunya. Ini yang dimaksud. Qala Syekh Abu Thalib Al-Makki, ya dawuh Syekh Abu Thalib Al-Makki rahimahullah taala, iki miturut Abu Syekh Al-Makki mengartikulasikan tentang mataul gurur, definisi daripada mataul gurur, arti daripada mataul gurur niku napa? Kesenangan yang menipu itu seperti apa? Beliau mengatakan ismun lil jifati al muntanitati, ismun lil jifati al muntinati, al muntinati. Ya, yang dinamakan mataul gurur adalah nama daripada al-jifah, bangkai yang busuk. Loh, kok ngomong ngono Abu Syekh iki? Apa punya dalil dia? Dia punya dalil, dia punya argumentasi. Suatu ketika Rasulullah SAW ya berjalan dengan beberapa sahabat, sampai di satu pertengahan jalan Kanjeng Nabi ningali ada bangkai anjing, bangkai anjing busuk, banyak ulat, ambune badek. Kanjeng Nabi sanjang terhadap sahabat-sahabat, wahai sahabatku, kalian tahu ini apa? Wah, niku bangkai ya Rasulullah. Ada yang suka enggak dengan bangkai ini? Nggih, mboten enten sinten sing suka terhadap bangkai ini. Maka Kanjeng Nabi mengatakan, inilah gambaran dunia itu. Gambaran dunia adalah tidak lebih seperti bangkai yang ada di hadapan Anda. Bagi orang yang berakal sehat, bagi orang yang berpikir akan akhirat, tumbuh kembangnya hati penuh dengan kepentingan akhirat, akan menganggap dunia seperti bangkai. Allahumma sholli ala Muhammad. Ora usah dilebokno ati, ngoten lho maksudnya. Ora usah dilebokno ati. Cukup dipijak saja. Cukup dibuat sendal saja. Ora usah dilebokno ati. Nyerimpeti. Loh, lek dipikir-pikir kalakar saestu gimana? Kula jenengan iki ketika banyak uang itu otomatis banyak keinginan. Kepingin niku tambah daripada sing
duweke pasan. Kemerengseng pikiran niku, panas ati. Sampai nyekel duit 10 juta, sampai nyekel duit 100 juta, suara podo, Pak. Gaya melakuni sampai ini lho ora podo. Sing gelangan mek sak keliwir, mek gelangan sing 10 keliwir, gaya gerak tangannya beda. Lek sing mek sak keliwir, ya, niku nggih biasa. Tapi lek sing sampai selawi keliwir gelang niku gatel, Pak. Balak-balik ngeten. Mulai ta. Nggih. Embo tangane ana cangkrange apa-apa. Lha lak wis beda. Tiang sugih niku panas, Pak. Membawa gaya. Sampai ndak gak duwe duit, mlakune niku nggih ngeten. Tapi lek sampean duwe miliaran ngeten, Pak. Guyu niku angel lek wis duwe miliaran, Pak. Kenapa? Hawane dunya, Pak. Lho sing sanjang niku sanes kula, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka itu sebabnya Kanjeng Nabi mengatakan ad-dunya mal'unun mal'unatun ma fiha. Dunia itu hakikatnya lek gak dibarengi karo ketakwaan, duwe dunya gak dibarengi dengan ilmu, mal'unun, dijauhkan dari rahmat Allah. Mal'unatun ma fiha, dijauhkan dari semuanya, illa dzikrullah, kecuali dunya yang ditunggangi untuk tujuan akhirat. Berarti dunyane sampean ku bakal bisa selamat lek jenengan iso nyetir. Lek sampean ora iso nyetir dunya, maka otomatis kita yang disetir dunya. Lek wis disetir dunya, kata Imam Abdullah tadi, ra'su kulli khati'atin. Wong lek wis disetir dunya, maka yang terjadi dunia itu akan menjadi sumber keburukannya, sumber kecelakaannya. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad SAW mewarning, memberikan peringatan kepada umatnya, ojo sampai ketipu mbak dunia itu. Dunia itu batang, ojo ditipu sampean, ojo sampai ketipu mbak dunia. Lah sampean sing hati-hati, ati tetep isenono akhirat, ati tetep isenono Gusti Allah. Soal dunya kate melok sampean iku urusane sikil, iku urusane tangan, bukan urusannya hati. Mugi-mugi mawon napa ingkang kula sampaikan iki wonten manfaat lan gunanipun. Insyaallah akan diberitahu tentang manfaat ketika kula jenengan bisa melepas dunia dari hati. Kita akan dapat apa? Ini yang penting. Kula jenengan kok krasa ya apa lek iso ndadekno dunya nok sikil, lek iso ndadekno dunya nok tangan, akan ada apa? Ada pemberian yang seperti apa yang diberikan oleh Allah untuk hati kita? Ini yang insya Allah akan kita bahas di pengajian yang akan datang. Mudah-mudahan kula jenengan diparing panjang umur, sehat walafiat, dumugi hajat dunya akhirat, anak cucu kita menjadi anak cucu yang soleh lan solihah, ala hadhihi niyah wa ala kunniyatin sholihah. Al-Fatihah.